with me. A, B, C, D, E, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Next time, won't you sing with me? A, B, C, D, A, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. We can read from A to Z in English. La A, la B, la C, la G, la B, la B, la F, la B, la G, la B, la J, la K, la L, la Y, la M, la N, la N, la O, la P, la Q, la R, la S, la T, la U, la V, la W, la X, la Y, la Z. Ahora sé mi ABC. La próxima vez no cantarás conmigo. La A, la B, la G, la B, la B, la B, la G, la B, la J, la K, la L, la Y, la M, la N, la N, la O, la P, la Q, la R, la S, la T, la U, la V, la W, la X, la Y, la Z. Ahora sé mi ABC. La próxima vez no cantarás conmigo. Ahora A, la C, C, la H, O. La vamos a leer de la A la Z en español. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y et Z. À présent je connais mon ABCD. La prochaine fois chanterez-vous avec moi? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y et Z. À présent je connais mon ABCD. La prochaine fois chanterez-vous avec moi? A, B, C, D, F, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y et Z. À présent je connais mon ABCD. La prochaine fois chanterez-vous avec moi? À présent nous connaissons notre ABC. Nous pouvons réciter les mots de A à Z en français. Estoy aprendiendo mi alfabeto trilingüe, es decir, 3 lenguajes para mostrarle a mi mamá lo inteligente que yo soy. Mírame. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. This time won't you sing with me? A, B, C, D, E, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Next time won't you sing with me? A, B, C, D, A, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. We can read from A to Z in English. La A, la B, la C, la G, la B, la B, la F, la B, la G, la B, la J, la K, la L, la Y, la M, la N, la N, la O, la P, la Q, la R, la S, la T, la U, la V, la W, la X, la Y, la Z. Ahora sé mi ABC. La próxima vez no cantarás conmigo. La A, la B, la G, la B, la B, la B, la G, la B, la J, la K, la L, la Y, la M, la N, la N, la O, la P, la Q, la R, la S, la T, la U, la V, la W, la
X, la Y, la Z. Ahora sé mi abrecio, la próxima vez no cantarás conmigo. Ahora A, la C, la H, O. La vamos a leer de la A a la Z en español. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y et Z. À présent, je connais mon ABCD. La prochaine fois, chanterez-vous avec moi? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y et Z. À présent, je connais mon ABCD. La prochaine fois, chanterez-vous avec moi? A, B, C, D, F, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y et Z. À présent, je connais mon ABCD. La prochaine fois, chanterez-vous avec moi? À présent, nous connaissons notre ABC. Nous pouvons réciter les mots de A à Z en français. A, B, C, D, E, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Next time, won't you sing with me? A, B, C, D, A, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. We can read from A to Z in English. La A, la B, la C, la G, la P, la B, la F, la B, la G, la P, la J, la K, la L, la Y, la M, la N, la N, la O, la P, la Q, la Y, la S, la T, la U, la V, la W, la X, la Y, la Z. Ahora sé mi aprecio, la próxima vez no cantarás conmigo. La A, la B, la G, la B, la P, la B, la G, la P, la J, la K, la L, la Y, la M, la N, la N, la O, la P, la Q, la Y, la S, la T, la U, la V, la W, la X, la Y, la Z. Ahora sé mi aprecio, la próxima vez no cantarás conmigo. Ahora A, la C, la H, O. La vamos a leer de la A a la Z en español. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y et Z. À présent, je connais mon ABCD. La prochaine